Hih galkap kumpite tatsiatna sung mah tuate thumanga kuang lui dingah hong kipante a om ciang, nang CDM te vai teng bang thusia bang ci dia hong neu suak kik bilbel inah. A yang CDM te i cih pen i gengensa CDM a pang cih pen thuman thutak a pang. Thuman thutak i cih pen leitungah khat bek om inah, Topa Jesu in ken kei pen thuman thutak hi ci. Tua thuman thutak thei a a pang hi in, a pang lo teng pen i ki-upsak hang i zuaupih. Thuman thutak a thei lo. A tawpna ciang a lian mahmah gupkhiatna hong puak Topa Jesu a thei lo. A thei kinei, a thei kisa. I minam sungah mi gina mahmah hon khat i om mah bangin ah, a gina mahmah lo hon khat a om gige. I hih lam kimu. Hong kikhai, hong kikhai, hong kikhai in tun a tawpna pen hong kikhai ciang sawmtang khawng hong kiguah tiltul uh hi na. Tua khit ciang CDM lut ciangin ah a baih hi lo. CDM ah lut ci ni in maw, ei pau tawh a kinai pen dingin ah, tua khensatna khensatte pen a baih hi lo. I nuntakna, i innkuan bup nuntakna, i vehphung sanggam, i tu i ta teng khempeuh i vakna, ei tungah hong kinga khempeuh teng i nuntakna nusia a, a kikalsuan hi in, a baih hi mahmah lo. Ahi hang, hih thuman thutak a panpih, a dinpihte, kei bang hi lo, kum 4 sung thuak, tun kum 5 hi ta, tu sung mahmah in zong CDM kumpi nasem in a tuat pak le hang a tom in a, CDM i cih ciang mah a namnam om in, sangnaupang CDM om ding, kumpi nasem om ding, tampi om in cin, a namnam in a, tua teng khempeuh nusia a i pai ciang baih lo, baih mahmah lo. Kei bang kum 4 velvel thuak. Ahi hang, tun kum 5 sung a lut ta. Tua sungin a tampi nuam a sa, aw, ka lut hampha ngai ci khin zong tampi om lel in teh. Ahi hang hih thuman thutak i dinpih ciang i khantawhna a kigual lel hi lo. Gualzawh ni om ta ding. Tun kum 5 sung a lut ta i ciang kum 5 khit ciangin a tampi tua thuman thutak ahi i dinpihna ah i gualzawh hun ding hong tung ta ding. A tawpna ciang i nopsak hun ding hong tung ta ding hi lo. Tua hi in a, lungkiat het loh ding leh hihte pen, hih a dinpih ngamte pen, pawlkhat bel ahih leh a kum tam khinte bangin a, i siate, siapite hon khat bangin a thuak zo lo ahih ciangin a hong nusiatsan liang uh hi. Ahi hang a tukhang a takhang a hamphatna ahi zongin a, tua CDM a lut nante sangin a hong gina a gah, hong gina limlim zaw ding. Hih teng pen thuman thutak lunggulh dinpih. Tua khit ciang i gengensa mah bangin a, amau hanga Tedim gam bangah en pak le hang a, Min Aung Hlaing i Yantaya khempeuh a khawl zaw ahi ve. Thuman thutak thei, thei bek hi loin dinpih. A dinpihna hangin a, mi gina lote i ukna khempeuh a khawl zo. A taktakin a, a gina lo Zomi sungah hon khat om hi kei in, i vekin kithukim diam in a, hi le hang PDF thautawi zong a kul lo zah dong ding a, i khua i tui a kila zo ding. A yang hon khat gilkial dangtak ding a kih a lau hon khat, angsung thei hon khat i om mana khangnote in thau a tawi loh phamawh. Khangno thau tawite tawh a kibang lian hi CDM mate. Thuman thutak thei dinpih CDM mate. In CDM mate tha kong piak nopna ah kei bawa tawh hong genteh nuam in, 88 kum in ah kei zong tua bangmah a khawm. 88, 89, 88 kum lang, 89, 90, 91, 92 ciang. Tuate Pasian in ah ka thaman ding hong kipansak. Tua hun ciang 88 a ka thaman tawh ka tuat ciang a zah tampi hong hi to pah lel. Tua khit ciang kiphatsakna le kiletsakna tawh kong gen hi het lo, Pasian thupha sanna ah tun ka et kik ciang, tuni tu hun ka et kik ciang, ka tu ka ta teng mi suak. Tua teng khempeuh tawh tuat leng tua laitaka thuman thutak lunggulh a, hihte khut sung peuhmah na sem lo ding ci-a ka khawl ngamna pen sumbawlna hileh khawltak lua, suang manpha, suangbawlte i cihte sangin ah met zawh, a met a bung dingin tuat le panmun laktak zaw. Tua pen kei khang bek hi lo. Khang nihna ka tate ah khang thumna dongah hong zui lai ding cih mu ka hih manin ah 88 laitaka ka panna pen khang nih khang thumna dong a dingin ah mu khin ta. No zong tu tungah 21 a CDM a lutte Pasian in ah hong tuah cih kei tak leh ci-in ah kiciang ngam in. Tu laitakin ah hamsa zong mu kha mah nute. A yang tun tu kum, kum 5 sungin ah, kum 5 sungah a lut ta i ciang tua val kan na thuak nading hong om nawn het lo ding. Om nawn mahmah lo ding. Ken kum 4 thuak. Tua val kan no thuak nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh thuman thutak a dinpih cita laka kuhkal taka a dinpih ten sauveipi thuak het lo. Pasian in ah khang tampi a dingin ah, hih na a dinpih manin ah khang tampi a dingin ah thupha hong pia ding. Galkap ukna sungah genthei mahmah, cimawh mahmah, Min Aung Hlaing te ukna sungah suksem, ut bang tak ua gamta, tuate pen maw tun, tuate thapia a, a lut kikte tu zingsang in zong ci in, Egypt gama saltanna pana pusuakin Egypt gama a ciah kik nuam Israel minamte tawh kibang lel. Joshua le Caleb petmah sim lo. A dang nam 10 le nam nih lakah nam 10 teng in ah Kanaan gam a lut ding ciang zo mahmah kei nin, ciah kik ni, i kiphum nading Egypt gamah i han ding tampi om a ci honpi khat om. Ei ang Zomi sungah tu laitakin ah tua zahpi in om kei. Khutkuak zah ding khawng a om hi. Damdam a hong kikhaihsuk, hong kikhaihsuk, hong kikhaihsuk in tun kuang lui ngama hong kipan hon khat, khutkuak zah zong a pha lo ding hon khat, Egypt a ciah nuam hon khat, sim le hangah sawmtang khawng petmah tong zong hi phial mawk unteh. In tuate i muah Topa Pasian i muanna, i upna a lian mahmah gupkhiatna sang hang ci-in ah Keimah in ah lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, a cipa i thu zui loin pawlpi upa khawng a diang kangkang khem in i hi hangin ah tua bel i zawpi. Tun Pasian in hong khaih, hong khaih, hong khaih in ah mi gina lo mahmah teng a kimuhkhiat nading ah hong khaih. Tua ahih lam amau phawk lo, angsung thei. A sih ding uh sangin ah a gilkial ding uh a kihta zaw paw. En thuman thutak ah sih ding teel, sih le sih. Amau tua hi lo, a gilkial ding uh teel. Tua ahih manin ah CDM mate aw, kei ka kum kum 70 pha khin, ka khang a ai khatin zong nuntakna ah zong tu laitak ka si zongin ah Pasian i a si ding bel ahih leh Pasian i hong piak hi in, tu lianin hong sisak zongin ah nidang dan a Myanmar len khawng a kitangko ding hi leng kei. Hungzi Pasian nasemte nuai deuh ah a tunglam, cawngya a tunglam a tung ding hi ta kei le. Tua dong Pasian in ah hong vak hi. Tua bek hi lo in ah ka tate teng, ka tute teng nangawn zong Pasian in ah a mailam ding uh hong muholsak hi. Tua hi ciang lungkia peuhmah kei un. Pasian in hong nusia lo lo ding hi. Ama i thuman thutak, ama i telna. Tua khit ciang a tawpna ciangin ah tu tungah Spring Revolution pen Pasian i, kei bangin ah Pasian i project, Pasian maban a ci ngam sitset kai ve. Tua hi in tua ah kihel kha i hih manin ah a kihel kha teng a hampha hi hang. CDM mate kihel masa hampha, guaksuak ngeingei lo ding. Khangno tengin zong sangkah man, sangkah ding nangawn kinusia kha, bang kha a ci zongin ah patau kei un, sangpilna tawh leitungah tun kivakna tampi om nawn lo hi. Pasian in hong piak nak leh sang i kah man kei zongin ah i kivak nading piang lel. Tua pen koi ah mu ka hi kha ka hiam cih leh, tua aana teng ma in ah khua khempeuh ah Tedim hi, Kawlpi hi, khua neuneu, a tawpna ciang Pidawta dong ah e, engineer lamsin pilna sang pipi a sinte nangawn a tawpna ciang sahan keu khawng sem lel ve. Sum ngah cih taka ngah. Khauhsuai sai khawng hong uh a lim thei thei ding. Sum ngah cih taka ngah hi lel. Pasian in ah maban hong honsak peuh leh ei i nuntak nading, lungkiat nading mahmah om lo. Tua pen upmawh leh hong tua ci lel ding kimawk thapiatna hi peuhmah loin, ken ka nuntakna sunga ka sin toh ngeuhngeuk kum 30 val ta, tua sunga ka theih thute kong gen hi in. Kei tungah hong tua ci tun ahih nak leh no tungah zong tua bang hong tung ding. No bek hi lo, na tate uh, na tute uh i mailam ding nangawn zong mukholh zah ding in ah hong telsak ding hi ci in ah, tuni takin ah tua teng tawh lungkiat het loh ding. Thu khat panin ah a kum a tam khin a diakdiak i siate, i siapite, tuate bel in ah hong nusia zong om. A yang a tute uh na in en gige lo cun a tate uh, tuate mi suak hamtang ding Pasian in ah kamciam. A tawpna ciangin ah thuman thutak dinpih a, a sihpih ngam te Pasian in hong gup kei le zong i Pasian zong a biak tak lo hi lo ding maw, za dongin ah kei bangin ah bangci dia a kiciat luat lam ah Pasian a to hi lo zaw in ah Pasian i panpihna ahi luat lam tua lamah. Ankuang nusia a thuman a ding ngam. ankuang nusia a, mipite ading, gam ading, minam adinga thuman suahtakna dia ding ngam CDM-te. Tuni-in ah mihing tampite pen a citak mahmah ding tawh kibangte napi in sum lom bang mu leh lungsim kikhel baih tam mahmah mawk hi. Hihte pen sum le pai vai zong hi lo a, i mai-a om gige i ankuang. A deuhdeuh in ah CDM-te kumpi nasepna panin ah khawl in ah thuman suahtakna dia mapangte, sangkahna panin ah sangnaupangte CDM a ukna buluh SAC, SAM-te thu nial ding hi ngiat ahi ve. Bang cih leh thuman lo nial ding. Tua adingin ah mapang sangnaupangte, tua adingin ah a nasep maban uh, a nu pingia lam pan ahi zongin ah hih ukcipna deih lo in ah CDM ah mapang a kuamah peuh thupi mahmah, thupi mahmah le a kuamah tekin zong i mangngilh ngei loh ding. Bang hang hiam cih leh ukna buluh 2021 February ni 1 ni-in ah a nang kiteng ciangin ah a lungkim kuamah ta om peuhmah lo. Tu laitakah a lehbung tat honpi khat nangawn Sanda Pia Thet, Tedim khualai zangah, Zangkung khualai zangah, Kawlgam khuapi tuamtuamte ah, tua lai-in zong Lungpho Sanda Pia Thette tampi om hi. Tua hun in ah thau tawi ding cih thadai in ah hiam, singkhuah nangawn tawi lo in ah, singtawng nangawn tawi lo a, i lunggulhna a kingen hi a. Hong thusim mahmah lo le amau i ukcipna mipite tungah nenniam nopna, amau angsung bek ngaihsutna man tawh, tua bek ngaihsut ahih manin ah mipite deihna pen hong thusim vet lo uh hi. Tua ciangin ah mipite in zong hih theih bang belte kuangte tumin ahi zongin ah, tua khit ciangin ah CDM ci-in ah, kumpi nasemte a kipan tampi takin a nasep uh hong khawl lian ciangin ah leitung bup hong linglawng zo mahmah hi. Mapan theih tek tawh mapanna ah CDM ate i mapanna pen thupi mahmah in tua hun lian in ah pen leitung bup lok zo mawk hi. Hih in ah i tawlanzi hong hatsak masa a bulpi, hong hatsak masapi pen khat ahih manin ah tuni in ah hamsa genthei kha mah nuteh sum lut, income cih zong om khol lo tampi om ding ahi hang. Tuni ciang dong na mapannate uh pen mawksuak peuhmah lo ding hi. Bang hiam cih leh thuman a mapanna in ahih leh cihtakna hi in ah, tua cihtakna ahih leh Pasian i thupha hong luan nading a nak hi. Mi tampite in ah tawlanzi ah mapang in ah na semin thuman deih in ah i mipite suahtak nading nuntakna tampite kipiakhia. Tua kawmkal ah ankuang zong om lai mawk hi. Note pen tua bang no a aipeng a ding ankuang zong hi peuhmah lo a, na mai uh a omsa ankuang a nusia ngamte, hih zah cianga mapangte pen tuni-in zahtakna lianpi pia phapha hi hang. Bang hiam cih leh cihtakna i cih pen Pasian thupha ngah nading nak hi a, Pasian thupha i cih pen sum le pai bek zong hi peuhmah lo. Sum tampi nei a nuam a sa khol lo tampi om lua hi. Ahi hangin ah sum tampi a neih loh hangin ah ama zat tawm khop ding Topa thungetna ah Topa hong hausak in ci dek lo in ah tuni ka kham khop ding an hong pia in. Nisim i kham khop ding an i neih nak leh va hauh venvan zong kul seh lo a, va lungkhamkham zong kul seh lo in. Tua ahih manin ah thupha i cih pen sum hauhna hi pah lo in ah, sum i hauh manin ah thupha ngah zong hi pah lo in ah, sum i ngah i hauh manin ah lungnopna kideih ding zong hi pah lo ahih manin ah sum bek a deih Zomite tampi om hi hang. Bengcinna tawh sum tampi ngah kha mah ding hi hang. Tua in lungnopna hong pia peuhmah lo ding hi. Sum bek a deih Zomite tampi om hi hang. Kumpi gina lote tung panin ah sum a mawk ngah sawm, thuman mapangte nangawn a na zo lo in ah kiteelna bang a lut om liang hi hang. Sum i ngah le zong ngah kha thei mah ni, tua in lungnopna hong pia peuhmah lo ding hi. CDM tenah tua bang lunggulhna nei le a nasep uh khawl peuhmah lo ding hi. CDM te, CDM a te, CDM a lut lai inah paulap zong ding hi leh tam peuhmah ding hi. Kei khawl mawk leng ka zi ka ta, kei khawl mawk leng ka nu ka pa, ka meltheih tanau teng bangci nuntak mawk ding, gik mahmah ding hi. Paulap zong ni ci leng paulap bei ngei lo hi. Hih bangin ah CDM a lut ngam ekte i nuntakna kipiakkhiatna le a cihtakna uh en hi leng tunin paulap zong ngam huai peuhmah lo. Paulap zong ni ci leng Dollar hi a mapang khangnote a innkuan sung panin ah tapa khat bek a neih cihte khawng paulap ding na hoih mahmah hoih. Paulap zong kei kei ve aw. A innkuan a vak ding a upenpa, a innkuan a vak ding a tapa a nuntakna hong pia uh hi. CDM te, CDM a te, CDM a lut lai-in paulap zong ding hi leh nak tam lo mahmah ding hi. Tua ahih manin nan CDM te na zong paulap zong zong cihte pawl khawng zong letkhan thei tuan lo hi. Sum le pai i cih pen thupha hi khin sam lo a, thupha ngah minam i ut a, thupha ngah minam i hi nai kei hi. Thupha ngah minam i hih theih nading thupha piaktak minam i hih kul a, thupha piaktak minam i hih theih nadingin ah cihtakna thuman ah mapanna, thuman ah a ding din tinten ngamna hong kisam mahmah ta hi. Tawlanyi kum 5 bang cin to ta a, hih munah Gideon gal tawh kibangin ah galkap tam man zong hi lo. Pasian in ah tam lo lai uh teh, tam lo lai uh teh, kiam suksuk, kiam suksuk. Gualzawhna pen Pasian kiang panin ah mi cihtak ding a thupi pen hi. Mi citak deih hi Pasian in. Tua ahih manin ah mi citak mahmah CDM te bangin ah ei a dangten zong bang hangin thuman cihtakna ding lo ding i hiam? Galkapte i, anasinte i ukcipna sung panin ah suahtakna man kingah ngei lo ding hi. Hihte kiang panin Zogam lam ding khawngin i kithawi pen nak zumhuai mahmah hi. Hihte i vaihawmna sungah kiteelna khawngah i va lut pen mai zumhuai mahmah hi. Bang tawh kibang hiam cih leh damiah taih in ah, damiah taihte kiangah va pai a, na sum ngau tawm a hawm ve uh a cih tawh kibang mawk hi. Tua ahih manin a zumhuai mahmah hi. Thupha i ngah theih nadingin ah thupha piaktak minam i hih ding, i hanciam ding, i cihtak ding, i sep ding, kam bek tawh hi nawn lo. A piakhia zo het lo, income nei lote ci vet khang. Tawlanyi nasepna ah sum kisam mahmah hi. Kam bek tawh support cih zong hi thei nawn lo hi. I theih bangbang piakhia a, leitawi liangin piak hun ta hi. Tu laitakin tawlanyi mapangte om lo hileh Tedim Tonzang ah pawta khawng nasia mahmah khin ding hi. Hihte kiang panin ah, hih ukna ukcipte kiang panin ah sum ngah ding khawngin kilamen dan hi. Bang hang hiam cih leh a nang dipdep khin uh leh a cimawh mahmah khit laitak un ah zin hong ling zenzen a, zinlinna pan mipi dong tuakte huh nading, gamdang huhna teng le Sente i million 3 a huhna tawh hong ding kik lak uh hi lel a, tu-in zong zawm kik mahmah ta uh hi. Kawlgam lam bangah sitmu thanji cin galkapte nek ding bang inn sim a dong dinmun uh hi a, hihte kiang panin ah metna, sum le pai ngah sawmna, suahtakna ngah sawmna khawng lamen kha vet nawn kei ni. Tua khit ciangin ah Tedim Miuhteng taihpuai, Tedim lak ding cih vai tawh kisai in Miuhteng cih zong kei bang man khinsak khol loin, Miuh a kiteng ding hi lo a, Zogam ah ukna buluh SAC, SAM, Min Aung Hlaing pawlte omsak nawn lo ding, siangsak ding, ei le ei i uk ding, tantu ngi mia i mi tawh tan bang kim ding, self determination, kubai authuk khuen ngah ding, mipite thuneihna ukna man tawh om hi leng, i Zogam nuam mahmah ding hi, Kawlgam nuam mahmah ding hi cih hi a. Tedim la dingin ah, Tedim teng dingin cih sangin ah, tua Tedim a om galkap i cih ding zong hamsa mahmah mate guai, gal lo kapte uh hi mai. Hihte omsak nawn lo ding cih hi in ah, tu laitak Tedim teng ding, Tedim lak ding vai bang minthang vangvang in ah, a hiangin ah CB makai in ah, Pu Thang Chun Phei in ah, amau a mengkhawn ah a gen hi in ah, 2006 kumin Tedim kila ding hi ci a gen hi bek hi a. Zing le thai ah cih nam lo in, a ni zong kithei lo, a kha zong kithei lo. A hiang 2006, 2026 kumin ah kila hamtang ding hi ci hi a, patau luat nang zong om sam lo. A hiang tua a dingin ah kiginna bel om ding. Tua ahih manin tua ding mipi a kihel, a kihel kha khempeuh hampha hi mai. Tu tungah i kihel kei ngeingei leh nidangte kisik lo ding, i tu i ta khangah zong i maizum ding hi mai hi. Tua hi in ah patau luat pah nang zong om lo in ah, pawlkhat ten laitung khawng en leng Tedim a supna lian mahmah ding hi cih khawng, supna ding bekbek ngaihsun in ah, deihlak liang in ah, tawlanzi nawngkaisak dingin zong paulap zong se kei ni. A sum a bai nuam kuamah om ken, om lo ding hiang. A hiang supna tektek ah ei a dingin, i gam a ding, i minam a ding, Kawlgam mipite a thuman suahtak nadinga nuntak pekna a piakhia, a kila kik thei lo, a kingah kik thei lo nuntakna a piakhiate i kipiakkhiatna val supna om lo hi. Nei le lam, sum le paite ahih leh Pasian in thupha hong pia dia zong kizong kik thei ding hi. A hiang tuate paulap in ah nawngkai saksak kei ni, khangno tampite na nuntakna uh hong piakhia khin uh. Supna lamin gen ni ci leng tua val supna lian om lo ding hi. A hiang Mangte in ah, freedom is not free. Bang mahmah a mawkna in kingah lo ahi ve. A phu a kha piak kul. Suahtakna i cih zong a mawkna in kingah ding na sak uh leh kingah peuhmah lo ding. Min Aung Hlaing SAC te mai in ah tua teng piak suahtakna ciangciang khawng pen suahtakna man, suahtakna gina hi lo hi. Tua ahih manin ah paulap zongzong in ah tawlanzi mapangte khawng dodo kei ni. A sem a bawl, a gim a tawl, nuntakna piakhia khangnote, mapangte zahtak ni. Paulap CDM ah te i paulap zong het lo in ah, ma a pan mah bangin mipi a kuamah peuh a neu pen pan a lian pen dong paulap zong nawn kei ni. Mapangte, galdote panpih ni, huh ni. Kizo taktak ding hi. Bang hang kizo ding ci ngam ka hiam cih leh, tu in ahih leh zong nung in ah same election a tuh kiteelna hong bawl uh a, leitung bukin timat piuh dek lo hi. Pawlkhat ten Senten a timat piuh peuh leh ci ngam lai mawk uh hi. Syria Pyidaungsu lai in ah Anashin Assad pen Russia te i huhsa hi. Gam lian mahmah Russia te i huhsa hi. Panpih zo tuan lo hi. Tu laitaka kiman Venezuela kumpipa Maduro zong Russia Sente i panpih mah hi. Hum zo tuan lo uh hi. Mipite hizah ciangin a mapang hi ciang tungta pen Senten zong hum zo kenteh. Pasian in zong mipi lamah thuman a pang Pasian in zong Sente hum zawh maimai ding ciangin ah koih lo ding hi. Kawlgam bup ah kidona nasia mahmah in ah zanhal bangin zong Yangon Mandalay lampi lui dungtengah galkap len 14 bang zan khat thu a kiteng cihte, Sittwe bang zong tun kakin thum bang teng khin cihte, Kyaukphyu, Sittwe Kyaukphyu a galkap uliante innkuanpihte bang tun vanleng tawh nawn khia kei ta. Naypyidaw a Zangkong a puak kei cihte, Wengtu zong tuni kipan ta ding, kipan khin maw tuni ka cih ciangin ah i kibang kei in. Bamaw cihte a kipan, tu laitak Falam gamah, tu nunga i Thangmual kidonate a kipan, mun tampi mun khempeuh ah tawlanyi pen hat mahmah ta hi. Tua ahih manin zo ngeingei ding hi hang. Kuamah lungkiat nading om lo in ah, paulap zon nading zong om nawn lo hi. CDM te bangin ah paulap zong vet lo in ah, citak takin thuman suahtak nadingin mapang khawm ni cih tua teng hong gen in i nei ka lungdam ei. 2021 February ni 1 ni in ah ukna buluhna hong om khit a kipan gambup ah CDM kilut zihziah. Kilut zihziah in ah, tua tangah state maw, state tuamtuam lakah, state and region, taine pine tuamtuam lakah a sang pen, CDM kihelna a sang pen, a ki-etna ah Zogam Chin pine pen a sang pen pawl a kimu hi. In tua pen Zomite in ah thuman thutak bangzah ta deih i hiam cih thu a leitung bup theih, gam bupi bat loh level zah nangawn a kitung na suak hi. Tua tengah hih bang uk buluhna ziauziau khawng kideih lo hi, man kisa lo hi, Pasian thu tawh zong kituak lo hi ci-a i mapanna pen khauh pai mahmah ahi lam telpha, hong telpha sak semsem hi ci hong gen nuam ing. In kei i data ciaptehna ka ngahna ahih leh 2021 March kha, March kha a data bang ahih leh bel Tedim bangah hih CDM a lut pen 82% maw, 82% yakhainung cih pen sang mahmah in, Tonzang ah zong a tua zah phial mah thakhat thu a na lut uh in ah, Tedim ah 82 cih data pen khauh pai mahmah ahi lam, zahtak huai mahmah ahi lam le mi nuai i om het loh lam, thuman i deih mahmah lam kilangsak mahmah nasepna cih hong gen nuam leuleu ing. In i ZFU in zong nidang in ah i kipawl a kipan CDM te a ding mun kipia, kum nih val bang bel CDM support bang bel a kihih den hi in ah, i sum ngahna tungtawn a 50,000 i piak hun om, a tawpna a phone man ding 1,000 i thun nangawn om vauvau e maw. Tua pen tua CDM lut lai, tua a diakdiak 21, 22 diak lai lama kihanciam zo hi in ah, ngah kha vet keng a ci zong om ding, tua bel thei lua. Bang hang hiam cih leh ei zong sum hau lua hi lo, i ngah zahzah sung pan a i hawm kei hi in ah, a ngah kha zong tampi om. Tua lai in a bel i kigen theih ding a bang om hiam cih leh, hih CDM support cih pen gamnuai nasep le ahi, mi au underground nasep ahih ciang a, online tung khawng a tua nu tua pa tua zah kipia hi kici thei lo. Tua khit teh tua hun a, tua ban a sum kikhak hi kici thei lo. A khak nu khak pa zong kitheisak nuam lo hi lai ve hi, ahi thei zahzah. A tuapi ma hanciam taka i sep hi in ah, tua pen kicing kei ci om lo hang, i ZFU in zong pen a hanciam lua hi cih leh, i ZFU mahmah zong pen CDM te tawh, CDM lutte tawh a kilam kipawlna hi. I ZFU in CDM te a huh hi lo in ah, CDM te ngiat i a patkhiat. Tun hia i president a kipan i makai muanhuai tampi tak CDM lut vive hi in, CDM te patkhiat kipawlna hi ci zong gen nuam hang. Tua le dena i gensa dan in ah, i huh nasate bel ngah kha keng hong ci zong om thei, om mah. Cih dan in ah, pawlkhatte pen kikhak in ah, a khakte pen kigen thei lo ahih ciang a, ZFU pan huhna ahi lam amau thei kha lo, ngah bel ngah. Ahih ciang a ZFU in ah CDM huh ung na ci uh hang ngah keng hong ci thei in ah, tua zong om. Tua ciang pawlkhatte bel i sum in a cin ngiat lo, amah i CDM support huh lai a pen amah a list a kikoih in ah, mi 5,000 bang ahih leh tutung i sum ngah zah mi 200, khatna pan 200na ciang tun zo hang ei ci om. Sum i ngah kik ciang a 200 pan in ah mi 50 pia zo hang ei. Tua tutung i sum ngah kik bel bik pian ahih ciang mi 800 ci dan a i ci pai toto ahih ciang a, a tung zo lo zong om. 50,000 ta i huh zo hun om nidang in leh, tua khit tua lo hong man ding bek pek mah cia 4,000, 5,000 i huh zong om cih tua i tangthu gen nuam pak ing. Tua ahih manin ah hih CDM te tawh kisai in ah, kei bang hi leh Tonzang a te le Tedim a te kimuhna khawng om kiaukiau zel, Zoom meeting khawng om. Tua tengah ka muh simin a Lai Siangtho ka phawk khat pen bang om hiam cih leh Mate lian 6 a neu 1 ah maw, na hoih khat peuhpeuh na sep uh ciangin mite phat ding deihna tawh a kilang theithei dingin na sep khak loh nadingun na kingaihsun un. Tua bangin gamta leucin vantungah a om na Pa uh kiang panin thaman na ngah kei ding uh hi ci. Hih pen nungkum sung khatvei Tonzang CDM a sangsiate tawh kimuhna lian a, kei bang hih dan meeting khawng ah zong Pasian a um lo bel hi lo, Lai Siangtho khawng zong tua dan a a hun zang kei zong hi lo. Tonzang CDM sangsiate tawh ka kimuh lian a tua Lai Siangtho ka lungsim sung kong kisuak in ah, Kong gen nopna, tu lian laitak CDM lutte pen lauhuaina tuamtuam tawh passport nangawn zong ngah lo, Zomi lakah zong kigen ngam lo zong. Pawlkhat bang theikhial lo mah pek mah in ah hong simmawh, pawlkhatte bang vuak thuak lai maw. In tua dan in ah zong a kigen kei ngam lo, online tung a kigen kei, kei CDM lut ci a kici zuahzuah ngam lo. Mai neu, mai mial, lung neu, mi theih lo i om laitak pen kong thapiak nop in ah Pasian thu ngiat tawh zong i theih ding ah. Pasian in pen tua dan ah a kilangtang lela khawng man Pasian awi khol lo e maw. Pasian awi dante pen ahih leh, hih dan a na hoih i sep ciangin ah, hih dan a a kilang theithei hi lo ding in ah, daitak zong kua a kilang se lo ah i kipiakkhiatna pen Pasian manpha na sa diak e. Tua pen ZFU in zong hong huh zo lo mah ding hi ci ni. Na lamet uh, no nau sanggampi, gamsung gampua, gamdang tungte, gamsung a ci theiten zong nih vei thum vei zong huh zo lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah lungkia kei ni, Pasian in a kilangtang lote pen a lunglut diak Pasian hi. In Pasian nusia peuhmah lo ding hi. Tena i mai-a zong za hang CDM lut a Pasian in ah a nusiat loh makai tampi tak zong om hi, tuate zong teci hi pah hi. Tua ahih manin lungkia kei un cih tawh hong gen nuam ing. In tutung CDM pen bang phawk beh huai lai hiam cih leh, 2019 lai-a Japan gam Osaka khua ah Osaka University kei va hawh thei in ah, tua university te i thupina a laibu sa lo maw, library a thupin mahmahna khat a pen amau a tua a laibu sa lo ah Kawlgamte tangthu hih Myanmar a len maw, tadensa a kipat a kipan, 1940 le cih khawng a kipan a nisim a kithohte na kem sitset uh e. Lamdang peuhmah, amau aircon khang tadik tak hoih sitset in ah, a tadensa bang pen plastic tawh limtak na tuam sitset uh in, lut kha thei in thupi sa lua ka et kei leh, ka lung bang khat ka lunglut dihdih e maw. Bang lut ka hiam cih leh, U Ne Win in ah aana a teng lai-a bang tua tadensa bang kihawm ai tam cih ka lunglut dihdih ciang kei zong ko khut tuam kivulhsak hi. A tadensa te pam mai ai ciang a i siatsak lo ding cin khut tuam tawh tua dal khat khit dal khat lem in ah ka et leh, 1962 March kha ni 3 ni, March kha ni 2 ni a aana teng ni 3 ni zingsang Myanmar a len tadensa, U Ne Win i tadensa Myanmar a len a bang na gelh hiam cih leh, Bamapi kawng phum yin di, Kawlgam hoih mahmah ta ding hi cih kituat thei hi ci-in ah, letkhana bi din tah tuatna teng uh gelh kei e maw. In tua lai-a amau aana teng ziau khawng pen a gam a ding a hoih ziau ding khawng na sa kei uh. In tua hoih lo lua kisa, 1990 lai-a bang, 88, 88 yidawpung lai khawng bang i Kawlgam pen leitung bup ah a zawng pen least development country kilut ahi ve. In 2020 ma deuh a tua pan pusuak kuan thei ta hang ei cia kilungdam mahmah in kipusuak zo lo maw. In tua lai U Ne Win in kipak kei a gelh in ah, 63 pan 2010 dong maw, kum 40 val galkap ukna hong hi in i gam sia dikdek. 2021 ciang a Min Aung Hlaing in ah aana teng leuleu. Tua tengah a kipak mahmah kammal khat um leuleu. Tua in bang hiam cih leh, thau tangtang khat zong kap kul lo a daitak a aana kitheng thei cia kipak kei uh e. Smooth tak a ci-in ah, tua khit ciang amau nai 70 le nai 2 kuamah pusuak lo ding, kuamah lungpho lo ding khawng cia khemna khawng kikhah lai cia kuamah zong pusuak ngam lo in tua a lung a nuam lua hi mai. A lung a nuam lua ci hi a kipak lua uh takpi ah. News khawng ahi ta leh, i dan a gam khawng nawngkaina om lo a smooth tak a hih bang gam kep theihna pen siam lua hi ci-in kipak kei uh in ah. A hiang a lamet lohpi uh, tangthu zaw piang ngei lo, khauh ci pia khauh a lamet vet lo uh, shock, a shock gawpna uh khat pen bang hiam cih leh CDM lutna hong suak. 90 kum lai kilut lo maw cih leh kilut mah, 62 kum lai kilut lo maw cih leh kilut mah. A hiang tua lai khawng handle zo uh tam lo lo, a lut tam lo. 2021 ciang a pen Tua zah amau kilangpang ding, thuman deih mipi a tam ding lam amau thei lo in ah, kal khat khit khawng teng kahto pah ziahziah, siavuanpite, sangsiapite, professor-te a kipan a tomna U Thawn Kham genteh, ei mi sungah U Thawn Kham bang pen a nupi ngiat a CDM a lut ngiat hi in ah, ama omna om ding, Kawlzang khawng a om ding in ah, a inn lak khawng a sai hong ding, la khawng sa le a nuam hi deh lel ding pen mipite tawh yongkan khawm, struggle khawm, CDM lut hi ngiat cih dan. Lampi khempeuh tawh CDM a kilut ngeingai ciang a, Min Aung Hlaing in ah tuma kha khat lai khawng a zong a wunkhan ngiat, amah le a confess maw. Hih zah in ah CDM lutte i impact hang in ah, deihdan in ah na kisem thei lo hi cih zah dong amau a gen uh hi in ah, hih zah ta a i tangthu a ding leitung bup ah a lamdang kei ding dictator thuluhte in ah ukcipna a deihte nangawn in zong lamdang a sak, ut bang a sep theih lohna pen tua tu lian laitak a hamsasa deihtak a kipiakhia i CDM kal hangte nong lut hang uh, nong makaihna hang uh, nong kipiakkhiatna hang uh hi. Pawlkhatte pen CDM lut ciang bek hi lo in ah, i PDF te ang lut suak ong makai, zahtak huai mahmah. Pawlkhatte pen hi leh hamsapi mah sum leitawi zong liang a, Thai a tung tawh, Malay a tung tawh, Singapore a tung tawh, India a tung tawh, na tuntunna uh ah gam a ding hih theih zaw kihel suak, na sem. Tun zong ZFU support ha cih gam tuamtuam en leng tua CDM lut teng i makaihna teng mah hi mai. Hat ciam a nong kihelna uh pen manpha mahmah hi cih kigen nuam hang. In a tomna ahih leh gam sungate i kigen nop ah, tu lian laitak pen CDM lutte zong nuam a sak lo. Tua ciang mipi mai zong kigen phapha hi ni in ah, CDM a lut lo nan CDM te pen ahi mahmah ding dan khat a, mi mai khawng a kipak bawl liang a na gamtat uh pen hoih het lo hi, hong kidawm mahmah un cih kigen phapha ni. Zum gawp un bel ci nuam hang in, na zum kei uh leh zong kipak lo dah un nan CDM te. In a dang zong i ki punishment i kipia pah vava kei zong in ah, pawlkhat khatte pen kipak bawl kei ahi ding dan khat, a ko hun i ci dan khat a om in ah, tua pen kidop huai mahmah hi cih kigen phapha ni. Tua ciang CDM lutte zong ahih leh, tena mai zong kigen khin in ah, pawlpite, sumhaute, private company neite, gam tuamtuam a om kipawlnate in ah CDM lutte huhna pen Pasian nasepna ahih lam kigen phapha ni. ZFU nong huh kei uh leh zong a tawpna hong telsiam ung. Pawlkhatte bel cik, dip ko baih lo mahmah, lau baih lo mahmah in ah, a taktak hih CDM lut a hamsate, pawlpite na huh uh pen Pasian nasepna gil taktak hi. Kipawlnate, minam kipawlnate in CDM lutte na hih uh pen minam a ding sepna taktak hi. Tua ciang tu lian laitak CDM lutte pen gam hih Kawlgam sungah bang hi leh mun tuamtuam ah beng cih pia kibeng hi mawk hi in ah, tua sumbawlte na sai uh ah, na inn uh ah CDM lutte mun na piakna uh pen i langpan nai ken, Reverend Pastor te na huh na uh tawh kikim hi. A niam tuan peuhmah lo hi, Pasian nasepna hi. Tua ahih manin hong hanciam un cih kigen ni. A tawpna taktak ah pauna khat tawh hong khum nuam ing in ah, Michael Hoff a cih i thugen nih vei thum vei zong ken gen kik thei zel ing, online zong na en leu cin hoih mahmah in ah, bang gen hiam cih leh, hun hoih in ah mi thanem piangsak hi ci. Mi thanemte in ah hun sia piangsak hi ci. Hun siate in ah mi hatte hong piangsak hi in ah, mi hatte in ah hun hoih hong piangsak kik hi ci. A Mangpau hi leh zong tel zaw in cin, good times create weak people. Weak people creates bad times. Bad times create strong people. Strong people create good times ci. Tu lian laitak pen weak people, a dam mel lo, lungsim cidam mel lo, a meidawi thaumuk suangte i hun suang i om laitak in ah, hihte in ah hun sia hong piangsak maw, bad times hong piangsak. Ahi zongin hih hun sia in ah a lungdam huai mahmah khat ah, strong people, i mi khe pia phong taktakte, suai a sitte, kham a sitte hong suaktasakin, kua teng hangsan taktak hiam, kua teng hat taktak hiam cih, mi hatte, mi muanhuaite, mi khauhpaite, hih hun sia in ah hong bawlkhia in ah, Hihte hangin ah, hihte in hong makaih in, hihte in na hong sem nak leh i gam pen hun hoih hong piang kei khamtang ding hi. Hihte pen mi mawkmawkte hong hi nawn lo. Mi lungneu baihte, mi coward, tu ye bo ciangte hi nawn lo in ah, mi hangte, mi hatte taktak hi. Hihte hangin ei gam pen hoih taktak ding hi cih tawh hong khum nuam ing ei le, lungdam mahmah ei le.